Tukang goong rokoknya apa? Ya kali ini ya kita udah alhamdulillah ya, selamat hari raya Idul Fitri. Kita hibur Gamang Romongnya pimpinan dari Suryadi. Iya lagu gampang, udah 3 lagu ya. Kali ini kita tension dulu Bang Iqbal ya, buat Miss Alma kita tonjolin. Ya kali ini buat Miss Alma ya, kita sengsan dulu tadi dari Irama Gambang, ini Gambang Dangdut kita hibur Bapak Haji Abbas. Spesial buat. Oke, siap, lanjut, lanjut. Buat semuanya penonton Sopir channel Ali Bewok, jangan lupa di like and comment and share di channelnya YouTube Ali Bewok. Hari ini mentas di kawasan Kampung Tegalangus, Desa Tegalangus, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten, di Gambang Kromongnya Sinar Jaya Perdana, pimpinannya Bapak Mangsur, wakilnya Bapak Yasin Genang, no orangnya no, no orangnya no. Wah, tadi nggak kelihatan sama apa. Ya. Bang, kita coretin, Bang. Bapak Mansur. Bukan. Buat Bapak Idris, ngomong Bapak Idris. Ya, spesial masih buat Bapak Mansur. Lebih apa itu, Bang? Yuk. Enggak, di sini, Bang. Ayo Bang Yasin, ketok. Tunggang. Dulu ya, para penonton yang lihat lab, sabar ya, tunggang genangnya diikat. Spesial masih buat Bapak Idris. Yang kedua kali kita mau menyanyi seperti dulu. Satu. Iya, spesial masih ya buat Bapak Abbas. T.